2-2 on olnud kõige suurem skooritegija tänases kohtumises üldine 1 Raplale. Ežerskis näitab seal, et ta tahab söötu anda Žiga Fiboltile. Ja Pärn on tagasi mängus. Ežerskis tee korvile vaba ja saabki korvialt läbi minnes ka viskele. Juba tundus, et täis rauaga panem aga terve. Teid välja põrgatab päris pikalt. Ežerskis küsib, saab Evart tema vastu. Ežerskis pöörab otsa joone pealt. Suurepäraselt Evartis tuleb ta keskele, aga ei, läks hoopis otsa joone poole. Söödab uuesti ja Paasole. Pälge väga hästi Raplal ja milline. Ja sedasi jätkates seda, et seda kaotusseisu ei ole ju võimalik tagasi mängida. Ežerskis tuleb veel niiduse pealt. Pall kukub korvi, näeme veel seda momenti. Ja saalal vormistada see rünnak. Kropovits jälle on raskustes Ežerskise vastu, nii et Ežerskis seisab kaitses päris kenasti. Jalga meestel praegu jõutud rohkem ja skel. Paas välk kiire sööt, Janar. No sööt läheb nüüd läbi korvi alla seal. Üle eelmise rünnaku kordub. Jäi jälle, sama oli. Sama kombinatsioon. Kannatud füüsilise nii-öelda. Kui terve suve oled ikkagi pannud, siis on loogiline, et mingi ette järele hakkab andma. Siis tegemist ikkagi korralik. Oi kui ilus koostab praegu. On kanged jalad, aga... Jaa! Teemal siis on nüüd 4 punkti. Kustada siin veel vea kasuks. Viga! Ja Selsi paneb oma põrkesele viske siin! Ja jällegi kolmas korral ossa! Ja üritama ja Ežerskis ülevalt alla.